To aphrangsi neli pini Jiten Phangcho YouTube achatai along pen nanglitum kadokave Karbi Anglong kedo-an arat atum aphan sitame neli ning aklong pen APHLC akachesong akardom pilo. Kardom. Lasi pini puthot neli apor keme chelongthusi neli labangso achatai along puthot neli vangthulo. Pini labangso achatai along pen neli nanglitum Karbi Anglong kedo-an arat atum athengno neli nanglitum pen kachethan damji nening kehang ison alam do. Lasi neli labangso nening kehang nanglitum pen kachethan damji akemang pon abang ke lalo. Ilitum inglong akhei atum ke Sixth Schedule henlo. Lasi labangso Sixth Schedule ilitum aphan kepaphukdakji aphan, ilitum aphan pini Bongo Sena lapen RSS lapen Bengali Bihari atum ke ilitum aphan bidi kanglim pen itum aphan eklempiklo. Lasi labangso aputhak ilitum chini meksi akeme. Lapen ilitum chethanlo tangte, ilitum jongsi bidi chipi soroilo pulote, ilitum kachini ajakong doji pusi neli matha damlo. Labangso achatai along pen kachethan damji ke lapu-anlo. Ilitum Karbi Anglong inglong akhei atum an ning isipet do nangji puke ilitum kaiketa ilitum chethanlo. Lapen labangso ning isipet kedo ke lake ajakong thetan, lake ahok alamlo. Lapen ning isipet kedo ke lake bangta itum aphan ephere duk. Pini ning isipet jongsi Karbi atum dolo pulote, India along democracy aron ateng pulote, sorkar atum ta itum aphan ephere duk. Laso apotsi ning isi do nangji, lapen eklai vet do nangji, lapen epeng vet do nangji. Lake labangso alam aputhak ke anuttin anghu pen ta ningjelo, lapen thanlo. Lapen ilitum jongsi eklai vet lapen epeng vet, lapen ning isipet pen dolo pulote, jakong abang ke ilitum kebihekji kali. Bitum ajar ason tame ilitum jakong do pulote, ilitum keklemji aphan thangnat ta kechunche ave, lapen keplengple ave. Lapen ilitum jongsi Karbi atum jongsi ning isipet do pulote, ilitum aphan bang akhei atum itum aphan ephere duk. Sitame non abang ke ilitum aphan jakong pen ilitum aphan kephereji kali. Lapen ilitum kachechok kachetheng pen ilitum aphan kephereji kali. Lapen heli kaman le do sitame ilitum aphan kephereji kali. Ilitum aphan kephere ke aron. Aron pen ajoksi ilitum aphan ephereji. Lapen ilitum tame aron pensi chesong nangji. Pini ilitum kachesong abang ke ilitum ke pran mui chepadam-et tame ilitum kemang keplengple. Lapen chunche. Lapen longle. Lahai aputhak epran kachepi, pran kache-en, lapen ilitum kachechok kachetheng lahai aketsi ilitum aphan ke pini phatek along hem kangsamsi itum aningkan tame kehelatji, aningkan aningkan tame ilitum laso alam aputhak kachingki nangji, emethang akhi chepadam nangji, hemprek kachesong aphan ke itum aphan epanungkokji. Lapen ilitum akachesong aphan ke itum ingtonkokji. Laso apotsi ilitum ke India democracy aron ateng pen ingsamjin, no violence pensi itum ke chesong nangji. Si labangso aputhak abang ke itum ke aron abang ke kaiketa kachethansi akenangsot. Labangso aputhak apotsi bang akhei tame itum ke inglong akhei atum an aphan ning isi kedodedetji lapen jakong kepavedetji, eklai vet epeng vet. Labangso ajakong nangkepadodetji aphan ke bangta aron pensi itum aphan nangklemlo. Kopisi latum keklemlo ma pulote alangtum ke divide and rule politics pensi bang ke nangklemlo. Si labangso divide and rule politics abang ke ilitum ke chini pamesi akeme. Jongsi bang keklem pen la Karbi Anglong akhei an Sixth Schedule arlo kedo inglong akhei an atum aphan epeng vet kepadodedetji aphan abang ke, eklai vet ning isi kepadodedetji aphan ke bang ke divide and rule politics pensi nangklemlo. Kedamtang ilitum ASDC a-movement ahut ingtangkringlo. Si labangso ingtangkring ahut tame ilitum aphan kopilo nangkeklem ke? Alangtum divide and rule politics pensi pini ilitum rat ajakong nangthakdaklo. Pini Karbi atum ning isi epeng vet kedoji aphan ilitum aphan nangpriphunlo. Ilitum kechepapengtang ason anta ilitum aphan nangpri-etlo. Pini Karbi atum thanthan banban ason, inut ikrong ason, ningje jam chok jam, la do-an setame ilitum alam ke anta ilitum aphan ethak-et eplak-et, lake kopilo ma pulote ilitum aphan ke divide and rule politics pensi ilitum aphan nangklemlo. Laso apotsi ilitum tame non Karbi atum abang ke kilu akhei kali non abang ke, lapen ilitum ta non Karbi atum ke itum ta kethek kachini kereset akhei lo, apotsi itum ta pini keche kebe atum aphan, Bongo Sena pen RS atum aphan Ilitum tame divide and rule politics pensi itum ta pathu nangkokpo. Kopi apotlo ma pulangte ilitum ta aron pensi klem nangkokpo. Dei, kedamtang ke ilitum aphan aron alam itum aphan ethan vangvedetlo. Pini council kechari, ex EM atum non, ex MP atum non, ex MLA atum non, charju ai tahai. Setame aron alam abang nangthan vangvedet. ASDC movement ho ingtangpiklo. Karbi atum si council chari longlo. Regional party si sorkar honlo, setame halabangso ahut aron nangthan abang ave. Laso pen ajoksi aron kachinine pen apotsi halabangso ahut kachesongdun thek ajakong avedet. Bang nangkathak nangkaplak joike bang itum kachepapengtang ason anta itum aphan nangpri-etlo. ASDC ahut 30 department kevan ason anta power anta ilitum puthot non abangke ha Dispur si chirui laplo. Pini council along thangna ajakong ave, lake kadokave ta chinilo. Laso pen ajoksi pini ke ove kimi atum anta aning kepung lapen aning kekang dolo. Halabangso ahut ASDC ahut itum aphan nangkepriphun, nangpaphukdak ke, nangkeklemdun, divide and rule politics pen nangkeklemdun abangke Congress atum aphanlo. Ilitum ASDC a-movement kangtangkring aphan nangpavirklunglo. Pini an tame ASDC atum amen machevang thekthedetlo. Lasi halaso ASDC ingtangkring ahut tame labangso divide and rule politics pen apotsi ASDC atum nangchethaklo, CPIML pen ASDC nangdokoklo. Lapen ajoksi bang nangparem joikelo. Lasi halatum ta aron pensi nangklemlo je kemesen pen aning nangpadok meme lapen rat atum lake hili athai avedet lason akamsi bang nangkeklemlo. Setame itum Karbi atum akethek kachini atum aron abang chinidet apotsi, aron aphan itum langledet ingchapchedet apotsi, labangso itum aphan nangkapenongpi la Sixth Schedule, labangso aputhak ke halabangso arni charli abang ave, than abang avedet apotsi itum aphan ipri joikelo. Politics ke dambom lapen vangbompo, politics ke nangchelarvoibompo pusi halatum matha ronglo. Aron lo pusi matha ronglo. Democracy aron ke la pusi, aron lo pusi matha chot. Konatsi party kevang ma halasi duntoilo. Laso pen apotsi pini ilitum Karbi akhei ke pini ta virji rangrang asonlo. Laso apotsi pini ilitum kopilo non abangke ilitum labangso akehijuk, labangso itum aphan kepalinglang, lapen ilitum aphan labangso aning isi kepadodedetji aphan nangkehijuk ahut ke ilitum karjakluk pen kedoji aphan abangke non abangke ilitum ke matha pame pensi ilitum ke aron ateng pensi itum ke kam klem nangpo. Mo pen ili pulo, hele kaman pen kali, kachechok kachetheng pen kali. Setame ilitum ke India democracy aron ateng pensi itum ke chesong nangpo. Election kejok ahutsi chesong nangpo non abangke. Kedamtang tame labangso ASDC atum aphan nangpaphukdak pen ajok, Article 244A akehang nangpaplengpledet pen ajok, ning kepung ning kekang pen ajoksi arlo asong senglo. Habit haram chepachonglo, police army arideng pen apran damlo. Pini Karbi Anglong ariso riyang atum laso Article 244A ajok pen ajok pini habit haram, arepi kangjir, abang kangjir, ahem nangchingle, arit nangchingle, amoidam konanane, amoidam dak rong do atum dolo. Setame ongdung atum ke avedetlo. Hadak habit haram si ingjirlo. Police army alongsi dolo. Pini an setame police army arideng pen akaprek kaprek akesung phobom na. Lapu-an angbong tame Article 244A aputhak keplengji aphan chingki nangpu chongthuidet pen ajok pini lason throk asong aphan ta pini pangsamrilo, lake non BJP sorkar nangle ahutlo. ASDC ahut kedo-an apower ajakong tame Congress adin pensi var kanglaplo. Lapen pini BJP ahut abangke lake pavirkok hangjanglo. Laso apotsi ilitum kedamtang Karbi Anglong a-leaders atum aron alam nangthan abang ave baduta. ASDC a-movement ahut tame labangso a-Sixth Schedule aputhak tame ilitum aphan nangkapanongpi ajakong thetan lapen mesen lapen Sixth Schedule along aron ketok lake itum ajat ta itum aron selam ponme, lapen itum pinchong ponme, lapen itum Sixth Schedule along ke itum ke ajat ason tame itum klem pon ime, aron selam me. Ilitum Karbi atum servan kep pen chenglok punon, education alu punon, 30 department kadokave along punon. La Sixth Schedule alongsi ke ilitum ke asontin tame itum ke klem ponme, lapen pinchong ponme, aron selam me pu alam aputhak abangke ilitum aphan nangthan abang ave. Laso apotsi halaso ke chininedetlo. Lapen Sixth Schedule ajakong thetan je angtan pen kevang atum aphan ke dak aron selam ra trading license, patta lapen voter list pen ta ingthan me pu alam abangke ilitum aphan nangthan abang avedetlo. Setame non neli labangso chatai along pen tame kaiketa choro ingtung lapen a-video tin along tame Sar J.I. Kathar aphan ke neli pinpur pon ingtung. Trading license, patta pen ta ingthan me lapen voter list pen ta ingthan me pu nangkethan ke Sar J.I. Kathar henlo. Lapen halabangso ahut PGR VGR alongle amen aman ta haladak ke enponpe halaso ahut. Setame non abangke Sar J.I. Kathar labangso Sixth Schedule arlo ke labangso aron ri pen kedo, labangso Bihari atum laso a-PGR VGR along ke eviction ji aphan ke council pen klem me pu aron abangke nonsi nangkethan lang. Lasi nonsi prungdut labangso aputhak tame. Lapen labangso Sixth Schedule arlo along labangso PGR VGR alongle ke lake monit kedoji ading kali. Labangso PGR along ke lake vo phak lapen bi chelong chainong si kepachopan adim pu pini labangso nangkethan tame Sar J.I. Kathar henlo. Lapen ajoksi pini ongdung atum Google App along, internet along langlo, Sar J.I. Kathar alam ahok ma ahok hema. Penang atum ke aporman ta enlo. Lapen pini labangso kecharliji aphan ta ladaksi non ke langlo, halaso ke lang abang ave. Lapen theklonglo tame than hai abang ave. Je nephan kopine nangklemdet na, nephan kopine nangvidet na, ne kai isi jar jangchok na, mate nephan ne thupet na, mate nephan ne pran endet na, ne pathilot ne duk nanghoidet na pu kaphere ajok ta hailo. Kachinine kali ta hailo. Setame pini Sar J.I. Kathar, pini Karbi Anglong Sixth Schedule arlo angtan pen kevang atum nangchanpiklo. Aphrang ke 60% above an a-population dolo, setame non abangke 45% ansi pini Karbi Anglong atum abangke, inglong akhei atum ke dochotlo. Lapu-an kachini pen ajoksi Sixth Schedule kephuklo pu ajoine si alangli ke ningjedaklo, thandaklo je Sixth Schedule phuktanglo. Sixth Schedule along ajakong alam an nangthanlo. Kachesongji aphan, kachedandunji aphan, lapen aron kahilidunji aphan, aron pen kachesong thekji aphan, aron pen keplung thekji, aron kaselamji aphan, aron pen kangthanji, aron pen ketoiji aphan, lake Sar J.I. Kathar si la Sixth Schedule ajakong alam nangthanlo. Halaso lasonsi nangchethan pu asonte ASDC a-movement ahutsi lahai ajakong anta ilitum chini lapen ajok halaso si klem-etpo. Setame halaso ahut lason alam than abang avedet pusi halabangso keklemkledet pen ajok bang ilitum aphan divide and rule politics pen nangkeklem pen ajok, rajniti nangkethak pen ajok, song nangkethak pen ajok, song nangkepinchong, amahang nangkepethek thap pen ajok, development amen pen ajok, ilitum aphan pini Sixth Schedule arlo setame itum aphan ipaphukdaklo. Pini si ilitum Sixth Schedule ajakong the-o pu chinilo, komat penlo mate Sar J.I. Kathar pen. Sixth Schedule along pen ajok aron lason klem me, lapu klem me puta Sar J.I. Kathar pensi nangkethan pen ajoklo. Halaso jongsi lahai aputhak jongsi chethan chimumlo lapen peklanglo, klemlo pu asonte ilitum non ke council kilit aron setame Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 aron ateng pen itum voter list tame separate voter list ta selam-etpo, electoral roll ta ilitum selam-etpo, keche kebe atum aphanta voter list pen ingthan-etpo, lapen patta trading license pen ta ingthan-etpo, lapen Article 244A tame ilitum long-etpo, hemprek long-etpo. Setame halabangso ahut lahai aron kachinine pen ajoksi ihi dunrui, ihi dunrui, lapen ihi damprung, ihi damprung, keme aling, nangpaklang aling si ilitum rat atum duntoi pen ajoksi pini itum akevir dolo, pini itum akesung dolo, pini itum akhei kelukson dolo, pini itum Sixth Schedule arlo bi nangne akam an, do nangne akam, do nangne akhei tame itum along nangcherai thiplo. Pini CEM Tuliram Ronghang aphan anta Sixth Schedule ajakong kachevar pen ajok CEM Tuliram Ronghang aphan ta pasuntuk lapen parukrak ta un pu anta bang nangningje haidetlo. Lapen CEM mother chut puta nangningje haidetlo. CEM aphansi koson an si chonai ma, koson a-biscuit si chonai ma, koson ape achoi si chipindeng nai ma netum si kethan pu Madna Chauhan tame ningje haidetlo. Lahai kaningje an setame pini council kechari CEM Tuliram Ronghang pini kenep kangdang aphan, pini phate kebengji, case kipi aphan klem haidetlo. Thengbat ta haihedetlo. Kopi apotlo mate jakong avelo. Jongsi thengbat chokbat pulote, kedamtang ta bang ningjelo ke, netumsi parlukrak ta un lapen netum pasuntuk ta un pu bang ningje-etlo. Lake ilitum aron alam kachinine pen apotlo. Kopi apotlo ma pulote divide and rule politics pen ajoksi abangke aron theksar haidong pensi nangklemlo. Kopi apotlo ma pulote itum Karbi Anglong tame pini DC keman atum dolo. Pen DC kemanji aphan non charlibom atum dolo. Lapen angdeng nanglebom atum dolo. Lapen pini IAS officer kemanji aphan angdeng ta kecharli ta non nangdobom nanglebomlo. Pini kecharli atum ongdung atum dopiklo. Lapen pini lasonsi aron kecharli Sixth Schedule alam aputhak tame pini kecharli atum dolo. Pen kethek atum dolo sar, kethandak pen ajok, sar kepaklangdun pen ajok. Si laso aron along kethekser pini keche kebe Bengali Bihari atum ke chohai un-edetpo itum, remdetpo itum, kedo kethak ajakong ilitum aphan ipri phun unpo, la jongsi Karbi atum jongsi thekserpo pulote, Karbi atum jongsi rungsoilo pulote, non ta rungsoilo, non ta theksoilo, non aron chinilo, ehem nangprilo, eri nangprilo, edokan ekulat nangprilo, ephan tame voter list pen nangkangthanpo, la-an ajakong ta latum ke chinitanglo pu ajoine. Kopi apotlo non keklem abangke? Ili kopisi kemang, kopisi keklem ma, kopisi kedam ma, laso alongsi nangchejokdunlo. Divide and rule politics pensi nangklemdunlo. Lapen ajok ilitum pini an tame Karbi atum iklaivet ning isivet kedo de, kedo thekthedetji aphan, lapen epengvet kepado thekthedetji aphan kopilo nangkeklem ke? Akimi arjan pensi vanglo. Pini Sar J I Kathar aphan palangseretlo. Sar J I Kathar aphan ke kopilo lake half truth. Half truth lake. Kethan tap kepachobai. Pini ove kimi atum aphan aphu kepalangno abanglo pulo. Tangte Sar J I Kathar jongsi thanthip pulote, aphu kepalangno pulote, pini Sixth Schedule alam chini vangvedetji apotlo. Kachedan un thekji aphan, kacheso un thekji aphan, aron alam kehili un thekji aphan, chokche pu kejok un thekji aphan, nangtum angtan me vantu dak dolongle pu ke, kepuji aphan. Lahai kachedanji aphan ke Sar J I Kathar si Sixth Schedule arlo ajakong alam thetan, the-o, lapen ladak ke mesen, lapen itum aphan kepanongpi alolo, lapen ajoksi itum ke ajat ason tame itum aron klempon melo pu nangkethandak pen apot. Lasi theksoilo apot sar atum ta aron ke bangsi nangkethek, aron ke bangsi nangkachini eparta. Lasi halatum ta aron pen nangklemlo, aron pensi nangchesonglo, aron pensi itum aphan ke nangdunlo. Hi-i atum ke meme nangcheparjan ham haihe. Hi-i atum ke monit arum. Hi-i atum ke jongsi iphan nangcheparjanji pulote, arje keme arup si cheplangji. Jongsi inut amonit arahi kangduk pulote, kepatheklongji ke okorjang arje, okorjang atum anta risomar arje, lasonsi nangpatheklongji. Setame lake hi-i pinak, aning arlo hi-i pinak. Jongsi ke-olongdonglo pulote, alang aphan pathiloji, lapen apran endetji. Hi-i atum lason. La thik laso thaksi pini Bengali, Bihari atum ta, pini RS Bongho Sena atum ta, pini Karbi Anglong labangso Sixth Schedule arlo, labangso aron ajok kaphere ajoksi pini itum aphan ta aron pensi nangklemlo. Divide and rule politics pensi bang ta nangklemlo. Bang ke rat atum itum aphan aning nangdokdetna, rat atum itum aphan, esorkar aphan nangparemdetna, democracy aron ateng pen election ahut itum aphan eperemdetna, laso ajoksi bang nangkaphere. Lasi bang labangso nangkaphere ke lake, latum epengvet padolongledet nangji, latum eklaivet padolongledet nangji, latum aphan jakong pathelongledet nangji, jakong kepadolongledetji aphan ke election ahut halatum ajakong chelongledetji aphan ke rajniti kethak, lam kethak, epengvet apot kethakdun, eklaivet apot kipridun. Divide and rule politics pensi bang nangkeklem. Lalo Karbi arat atum pini ilitum bang divide and rule politics nangkeklem, labangso nangkehijuk, labangso nangkapalinglang ke kosonsi itum nangkarjap thekpo? Lasi itum Sar J I Kathar aphan choro nangji. Ilitum ke Karbi Anglong pen alangphan archo nangji. Ilitum half truth pu kepuji kali. Ilitum archo thu nangji. Anong pethe nangji. Alangliphan arboklo je ove kimi atum aphan aphu kepalangno, kethan tap, kepachobai pusi pulo. Si kethan tap kali, kepachobai kali, ahok alamsi thansi pini ahok ilitum Karbi Anglong labangso a-Sixth Schedule arlo virun-edetji aphan non ke aron theklo. PGR VGR alongle, lake Sixth Schedule arlo, lake PGR along ke vo phak bi chainong kechopar adim, monit kedoji adim kali si monit dokok, lake eviction un, council pen eviction un, eviction nangji lake, council asor klem nangji pu nangkethan ke Sar J I Kathar helo. Pini Karbi Servan kep, lahai sitame Sar J I Kathar si kethanlo. Pini education alo kaselam nangji, dopik hodi, aron he dopik, lahai alo keselam nangji ke Sixth Schedule alongsi, lake ilitum aron, Sixth Schedule aron pen itum selam me, pinchong me, klem me puke Sar J I Kathar henlo. Lalo, lasi Sar J I Kathar election remdet non. Setame pini anta rat aphan arjap thi pen aron alam thanbomlo. Aron alam paklangbomlo. Pini aron itum chini longlo. Badu ta kali. Sar J I Kathar helo. Alangli nuvetlo, keningje cheng ke bonta non ke kadokave ta neli pen chenglok ta ningjelo je, keche kebe atum aphan voter list than nangji. Ingthan nangji pu kepudam abang ke Sixth Schedule alongsi ketok dokok. Aron selam me. Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph sub whether pen paragraph 20 ateng pen council ke le aron selam me. Selam moi pu aputhak tame case ta hai-etlo, seta selamledetlo. Pini selamledet pejok itum luksonlo. Pini delong le tame, garen le tame, tovar do tame, seta council aron selamledet pejok. Council kelit along bang keche kebe angtan bang kevang atum nangchepatidunlo pu pejok. Pini Karbi Anglong atum akalukson thepiklo. Pini Assam pen tame ilitum aphan voreng anghoi ta dolo. Kedamtang tame online pen appointment, teacher appointment pilo. Setame bang 250 pen tame Karbi atum inutvet. Kopi apotlo pulote Karbi atum aphan, inglong akhei atum aphan jakong kepathe longledetji aphan, kepachingthur longledetji aphan, tangka poisa kepachipuhui longledetji aphan, ilitum aphan lasonsi ilitum aphan Karbi atum aphan nangklemlo. Karbi atum aphan jongsi voreng anghoi pilaplo pulote Karbi Anglong chingthurpikji. Karbi Anglong atum tangka pen tame, politics along tame, monit namlap unji bang chini pameka. Laso apotsi pini Karbi atum aphan achethe pavangphun un-edetlo. Pini 30 department along kedo voreng anghoi atum an tame, contractor atum aphan tame, pini teacher atum aphan tame, pini akaprek kaprek atum avoreng anghoi tame, pini ahokpet pen anong nam bang kipi pachoklim ave. Jongsi anuttin aphan ta clear clear jongsi pilo pulote, pini BJP sorkar remthudet na, dak itum along pen dam-et na, lahai asakuri, lahai anong nam, lahai contract anam pen ajok pini halatum aphan ilitum along pen ajok nangdodunde na, itum remthudet na, halatum kenamji ajakong, halatum keklemji ajakong kacherap dokokji, Karbi atum jakong chipi dokokji pu ajoine si anuttin aphan ta neli pudam abang ke voreng anghoi keklem atum, pini contractor keklem atum, ketang atum anta pini ahokpet pen nong nam abang ke clearly abang ke pipe. Kaita abeng hai se si kepi, kopilo, amethang aphan pathi ta pathithe, pachingthur ta pachingthur un-e. Lapen paduk sip ta paduk vok ta kali, kepaplang un ta kali. Amethang aphan jo padap, hajira kangra ason thaksi, pi vok vok asonsi keklemlo. Bang aphan ta rapdun-e, amethang chedordede. Lasonsi kam keklemlo. Kopi apotlo ma pulote, divide and rule politics. Pini inglong akhei atum aphan achethe pavang un-edet. Lake pini RSS Bongho Sena, BJP atumlo. Lasi non abang ke ilitum tame keklemji abang ke Karbi atum an setame neli labangso asai along pen kachoningri abang ke Karbi Anglong arat do-an, Karbi tangte Karbi pu an atum abang ke, lapen itum ladak Sixth Schedule along kedo akhei an abang ke ilitum ke BJP aphan ilitum election kelet ahutsi paremdet nangpo. Paremdetlo pulote Sar J I Kathar APHLC atum akemang lahenlo. Election kehai atum si ajat ta klem unji apotsi PGR VGR along le ke-eviction automatic lake vangjuiji. Trading license kangthanji automatic lake klem unpo. Aron lake selamdet pulote, Sixth Schedule alam at aron ateng pen selamdet pulote, kadokave angton ilitum jakong chelongpo. Lalo lasi neli jasemet kachoningri abang ke bang divide and rule politics nangkeklem apot itum ta divide and rule politics klem nangpo. BJP along un-an ason tame chodunnoi, endunnoi, hem rit punon, ajat punon, kelong aphan an ke endunnoi, epharman lo. Chodundet pen vujok jada tame epap ave. Pini Bodoland ta lapulo mati di. Ko-an one Himanta tame poisa thok damlo. Pini dak Karbi Anglong Council atum tame camping damsi poisa thok damlo. Setame bang Bodoland akere ke BJP along ko-an bang hadak voreng ahoi keklem atum an seta bang isipet lo. Officer atum anta bang isipet lo. Haladak dak bang DC atum ta bang mesen lo. Lapen hadak latum ajat a-department atum setame, ajat a-organization atum tame bang aning cherot kut pen bang election kejor ahut abangke BJP aphan bang vote pipedet. BJP aphan paremdet, bang non power an bang chelonglap. Lasi non Karbi Anglong tame neli labangso aphuthak bang divide and rule nangkeklem asonthotsi ilitum ta divide and rule politics pensi klem nangpo. Lasi neli pini labangso bang nangkeklem divide and rule politics nangkeklem apotsi ilitum ta aron ateng pen ilitum ta klem nangpo je election kejor ahut labangso BJP aphan paremdet nangpo. Anate ke itum chethe vang un-elo, aron ta selam longlelo, PGR VR ta eviction longlelo, eviction thekthelo non ta. Non ta apor ditbomlo ke. Lasi neli nangtum aphan kachiningri abangke neli Jiten Phangcho labangso achatai along pen nanglitum nang ingsai dunnon. Neli keningje dam, le damde ta do-o, kechok damde ta do-o, lasi mo ako pu next le ako, angkung abang le ako, neli chethan damji aphansi neli chesikpo. Pini an ke la-ansi ingtonkokpo, mo next le ako chethan pon thunang pini kelele alam an tame. Lasi labangso achatai along nangkelangdun nangchepaningding atum an aphan, lapen labangso neli kethan alam choklim lelang do-an tame nangtum pakeng ponnon, lapen neliphan ta nangthan dunnon, la ilitum non abangke hako a-Karbi kalilo, itum ajat tame itum kechepakeng kachethan aphan ke ilitum joikelo pusi neli kamatha dam pensi nanglitum labangso achatai along nanglitum athengno vanglo. Kardom.